India Rok pura Australia machine pick about 219.5 run by. Tong thoma ta tau ko phashi nai te bisi tong thoma phashi nai bai kehin o jaga je ungno no changa belai tong thujak soka je KL Rahul Virat Kohli jasprit bumrah je reaction kore je amda he reaction je Indian fans of je Indian bar 3 borok 144 crore borok ni reaction no pura same umta haino India ra Australia thang even jotani hai sungi India na kamang ba no Australian match ja haibon ube je world record ang kata 219.5 ube hai ke kuno match jomta ke jit ya kata 219.5 run bai bu tesa umta hai kuno match kuno team simta ya paya kata bon bagai India ra world record khai kya India versus Australian border Gavaskar trophy Papuila match India or Australian match ni India tak sogoi tong kha the world test championship ni number 1 point na sogoi tong kha India or Australian match ma no yang belai tong thok khang age prediction khai India dekhon o match pai thang na hinoi tai Australian je kongma cricketer je expert Dr. Brok di prediction kongma nog no ma khan je commentator rong ni baksa commentator bong yang je expert cricketer chau Australia Indian match nei 5-0 4-0 3-0 umta ke match nei umta ke salja pura ekdom India आउनु पुरा प्रुफ खाइ फन kanong je wan chman pura already pura saya pura wrong ta India timra over proof khai ani je prediction ob kha saw haini nei baro proof khai hain ba na tang biking subscribe khanya nango Australia omol wan chok je tongman hai ki India re baro hari nei ba kisi je pan ba wan chok bang chago kori hai je India baro asung market has ki match ni jang man yagal bang market pressure na khata mental pressure ong khana angkha khayo India Australia thangani pura ba fully dominant ki India ra pura thas ki no je Australia har man yang market tong thok jak chok ka hain ba nok tang biking subscribe khanya nango o tong thongman log no like kaisar na nangta India o match na paimen bai ke special ong na hino tan bagi ong na hino o jaga rohoi bukuri kill bukuri tai sanan thake je special chin bola je test ni je Mohammad Shami bukuri on ya gol pachi India ro Australia na pora kahama ke match ni pekha mo 295 bidan India o match pai thang to belai special hasi India je border Gavaskar trophy match Australia na pas kan bising kaisa match hari ri pekha tai mon pore ke ta khaina hibang second match ke to second match deu pura market fighting ne pura market tanglai man chung aja kanu second match thungjang India versus Australia border Gavaskar trophy match ab thungjang je 6 December thungjang nai I hope next match ka pura ekdom pura belai ka chung a match na nai thok no goi manai tan bagin ma aja ka je Rohit Sharma wo comeback khainan Rohit Sharma timo tam tongun aja ka chungman thongma nung nai chi chuman gel comeback khainai kha khayo tai kichini special bowler Mohammad Shami next match bo aja ka second je test second match bo comeback khaima no je timo Mohammad Shami to already bo to pura fit no tongo India ra pura Australian match na ni o match par 297 run pe kha tai o match ni man of the match ka to sin jasprit bumrah man kha tan bag ma nya ong na hino bo wal ni pura number 1 bowler na chang bona pura pono amne to all time god no greatest god no hachi Australia match tung pura boni 8 match bo 40 ta okay na jak test hota o match ni turning point India o match na pai mani reason kha ji jasprit bumrah bagin pai bon ji Travis no okay na ke o match pura tung yang ke play ja kam Travis 89 run khaija o match ta no Simon India ra first puila innings ka 150 run all out thangjak oman pare ke je second innings 487 run khaika ta ke Australia je target roka 522 run ni target roka jaga Australia to puila match por to 104 run all out thangjak tai second innings por 238 run all okay thangni India o match ni pai ka 295 run o match India rok pai thango o match ni man of the match ka tin jasi bai man kha bo puila match bo 5 okay na jak 30 run roi tai next second match okay bo 42 run ni 3 okay na jak tai chir Mohammad Siraj na jaga kise kise bola nya nang bo 3 okay na jak 51 run rioi haiban je second match India versus Australia a match pura belai khan important a match kisa material ong nai tan bai ba je Australia ra comeback khainan chaimano ke next match pura comeback khon khaiman India ra pura a match na pura ekdom top kormar laini je pura somansan marone match na thonai 6 December ro obon se sikang je 3 December ko to India ra nogo pura niji no white wash ong chaka New Zealand ba belai khan o tamai nai belai na go thokle nogo bai ka white wash ong India no bui nogo chi niji nogo fight niji na hari klamon o 3-0 bai pawo pura ekdom last match cha ko je ong ko kori je ku nong man ka ham ba ong ma ko kori je o ko pura ko bo nyam nang maniu India ra je 3 December ka je nogo white wash ong thaka tai 25 December ka India khainya he comeback khai pe Australian jaga pa do pura mar ka har ru khamu pura excellent hai chi jasprit bumrah ni captaincy India ra pai thaka tai tai ka India je second captain khata je sei puila tai kuno player se pai ja kori khaksa pai ja tong je ajing kira ne wai India
India team lead khaijak puila captain kuri bo captain nongoni India team paidajak tong Australia bai omon pore kha hainai tin jasi bai bo umthai ke India no pairi paikha o match na India paiman dan special oyang na hin o jaga tini Nitish Kumar native o jaga debut khike har chidan o jaga debut khike tai chini Kerala hol temte chance man tuin manya tuin bo o jaga o comeback khaika Kerala hol puila match ko ta bon je 26 tan kheba jaga aujen aurun abun koma controversy ongjak omon pare ke bo second match 77 ran khaibon a 77 ran haipano match team ni bagui belekan important tai chini king kulena jung second match asu kurungman naisingman ya gol jung chini king kulin century jung finally nugui mankha belekan pani kha sarangkha tai SFC jasmal kokto baika chaya tong mane nong baika chaya tong on test career 4 बार 150 plus run khaika o jaga thai Australia no ba asuk mar kha tang kha Australia je prime ball michel stamnes nin bei tamsa nin ball asuk sulo tai speed ke khaime ade hini bkhino ko pa jas ball bo khaika bo je 161 khai pa India team na aso ken bon ja bingo bini jasukran bang India team no 522 nan target talangi manang kha khaipta than thake team ni jo to player nan ball nya nawo Nitish Kumar Reddy puila match bo 48 run khaijak to second match kon 38 run khaijak ta India ro number 1 world test championship ni o sok pai khata number 1 team ong khata jaga hainu hai tai India ro kabang bar na Australian match ni Australia thang je border gavaskar trophy India west team Australia ni ya go chen ya kho je tin khan match tomon India ro tin khan match pai phaijak je 2-1 umtai khan Australian match ja kangba no India ro match jak 3 bar so ko dang next match na mana hin ta 6 December no o match o jagan second match no bang kha India ro pai thanga na hinak taman chok tolau comment khai sadita